Ate jo Mak Pari lagu dipapanjang. Kalau ceko agak adianyo, ko pasan dari Abang Pari gua, ulang lagu ko dari samulo baliak, tapi bila katonyo. Request lagu aja salah. Ini dah ada soal apa cakap lah. Nak pakai rel kereta api tu. Dah ada pakai rel kereta api. Jadi, dia kau balik lah. Air putih. Air putih aja. Lain dah pesan kah? Air putih. Tinggi ni, Pak. Turun se, turun se. Turun. Dari Putra Bateh Mak Pari jo Bang Virus, kurang dapek dimila nampaknyo lagu ko, atau mungkin nada aja nan tinggi, cubo Ilas Lasri. Alias Las Lasri. Iko masukan dari kami Konas, diterimo, alhamdulillah, ko indak pun indak jadi baa. Dari Bang Virus sarato Putra Bateh jo Mak Pari, rajin-rajinlah Ilas batanam dulu, baru kito pikia masalah manjadi. kami lah, manyari urang tu. Mamukuak. Singkek dari Putra Bateh, Bang Virus sarato Mak Bari. Kok rajin bana kami mauduak, ujuang-ujuangnyo nan ka manyabik urang juo. Bak kecek urang tuo, tapupuak sawah tagadai juo kami. Itulah resiko ka tapupuak sawah tagadai Putra Bateh. Awak panek manyabik urang juo. Adek awak panek maagiah pupuak manyabik urang juo. Bialah kasiah Putra Bateh, lai indak sampai lah lalai, dapek manyayangi nenek pahalo juo. Oi, dapek manyayangi nenek pahalo juo. Iyo, lebar tu. Panjang, Pak. Panjang, Pak. Santai, kan? Jauah nak ngukur lah. Santai, santai. Kito tinggakan masalah manyabik jo mauduak, kata-kata lain. Dari Virus. Oi, daripado payah Putra Bateh, mereka malah lalai. Rancaklah urangnyo sajo nan kanduang nao. Oi, rancaklah urangnyo sajo nan lalu dabao. Oi, dari tadi gilo mancaliak HP Putra Bateh. Oi, nan bacaliak, nan bacaliak, nan itu juo. Oi, nan barekam urang nan itu juo. Tuan rumah minta aia putiah. Singkek kato baliak jo basabuik ko dari Bang Virus, Putra Bateh jo Mak Bari ka bakeh Tata, kalau urangnyo nan ka dibawo, kalau indak sapaket iko urang ka dibawo, ni surang Tata aja ni kan? Nah, kalau sapaket. Sapaket, barang kata ambo. Ya, kaki lah garing-garing. Dari Abang Parinila, lagu dipapanjang, ulang patunggilah patang baliaknyo. Gilo jari lah kan. Halo. Tolong dangakanlah olalai, jo putra batin nan kanduang sayang. Jo putra batin nan kanduang sayang. Barulah lari nan kanduang di tangah malam lah olalai. Pai bini urang nan kanduang tabayang pulo. Alah bini urang bampari tabayang pulo. Alah, alah, kira ngari-ngari dah, udah jadi. Oi, bini urang nan kanduang tabayang-bayang olalai, nan kamanakan uda lakinyo juo. Iyo, iyo, iyo. Oi, nan kamanakan nan kanduang lakinyo juo. Yalah. Kecek Putra Bateh, Bang Firuz jo Mamari, kalau itu etoknyo tukalah lagunyo Dalam Balaki Mancari Laki, yo. Ha. Dalam Balaki Mancari. Indak pangakuan kan? Dalam Balaki Mancari Laki. Lagu Mister Malai. Limo nan ganjia, ampek nan kurang. Eh, indak itu deh. Ini anak Ines keduanya. Iya. Mencintai itu Pak Lo je. Ini awak nan pura pik. Rong, ado urang jua Aqua tu. Aqua. Aqua. Bukan ni, ado urang jua simpang lah bali. Bali simpang. Boleh aia putiah dek, oh, Mak Cik. Ada tampung aia keran tali, eh? Aia keran tadi ni.